Bialtai birimanni thakmung kri tiprasarongni tali khawo akos kotor phaimarok bohano thakmung krikha krini bisingse tei jingjal telemura bkhakste amchayo mayung kuthung akarmani tini salchani koktomaya mayung kuthung urgnani bagai bolong tangbedigo birindia rok tonguibo tongkosong tongnai lukuro kha butharui thulai chalai tongi manalia haino hai mayung kuthung kamio habui nok nukhungo choproi joto tongkuri sebai khrubai klangmani koktoma nujagai phajauka patimong telemura forest range by khobjak uttor moharanipur bojendro kamio thangnai horni damchi sik tamani jorawo takuk Rajesh Kumar Debromani nok nukhung sebai khrubai klangai thangka bolongni mayung kuthung phaye nokni tin rondokni mairung khatijak mai mairang lota joto tongkuri sebai khrubai klangai thangka o jorawo mayung rugnai bolong tang bedirni brindia khorongni baji sogibo mayung khari malia hanisaga nok sabajak sukrubjak takhu Rajesh Kumar Debroma nin nok bahai ke sabajak nok gamia horni sarai gota hete bar ba ekta kakana a somoyo mayung khai mo hai gotna khai subai ke kata ma basik phai mayung hete masano nin nok je sabajak monor nin tam khating obang mono khati tongka iko norok manuk tongna nini bera tera joto no ses nok tim tam joto sabai bai joto binas kari kata nini mairang nuka musapon kari kata tai nini ko mairum rok ni rondo bola joto no paisuk jak nok khum basik sabajak nini nok khung mo parani bumu khai tam parabu khai bojendra para uttor moharani pur nin bumu khai ane bung khai Rajesh Kumar Debroma mia je mayung phai jong phuru a jaga je mayung ringnai rok phara phai ai mayung nai rok tong kanai borok baji rok sogoi dakhari baji ti sogma pe nuka e hon borok ko ya